Hallelujah. Praise the Lord. Kay to kaham. Min kairok ma pai flya bini hamzak ma pai flya. Haino hai sep kaham tinibo bini kogo kuplong nani. Kay to ni kogo kuplong nani bagay. Hallelujah. So dakti ke online pai bedi. Pal ke tinibo haino kay to ni kogo sung serang lai nai. Amen. Pading ke kay to lob lai na. Asini te kubun rog bahay no Adam hay bay thang online no Hallelujah nani kale belay tong thogo kay to no ang man mani bagay Hallelujah homoni no sung tong thok mang tong thai tong thok mung ni reason ta mung ke subray jishu no subray nei goshimani bay Hallelujah kay to no khung ni borok ngi man mani amoni bagai kay to no sung babu hisab man mani salai tong mani hai gana sok pai phi mani abono bagai sung tong thok mang tong thai Hallelujah ani khale belai tong thogo kay to no man mani bagai ani folale tong thok zago Subray no ang man mani bagay Hallelujah Ambay rewo ang ani subray zishu no Ambay rewo ang ani subray zishu no Hallelujah. Hambay sengramang tong nang sini kay ito no. Tangi himala was better life kaham langma kethang protection nang life samong nang may kuplong langma seng mani tong mani sabro seng hambay renai kay ito no seng hambay renan nang mai salbusuk salbrom brom bufro bebag zorawo Amen. Hallelujah. Tini bahay na seng kay ito ni kog bay ke belai keno te kaisa stable seng ya prishe manai te tini bahay na seng kai to ni kog bai kuplong manai te chini tamnai pholani standard pholao chini je level judang nai te chini bising te kai to ni mung kusu khalob jaknai Amen Hallelujah so dakti ke phaibedi te tamphon sokpai ko borong no share khlairadi te norong ni timeline rogo norong ni jati masak amare kiching jo to ni thani share khlai bai di borok bahaino otini ni apply kokno serengnani siap manthang norong nukhona tai telo tabuk chini Mwthangjakmung bojaga Bukhuk te Bwkha ose Hallelujah praise the Lord tangi malai di tini kawam borok tamnai Mwthangjakmung ni bagai kaprai tong layu phiaba belai kalai se tabuk Mwthangjakmung Nini Bukhugo te Nini Bwkha ose obono tuni sungtini srai ke serang lai nai so Mwthangjakmung Nini takhok bo yasagai manthang Mwthangjakmung no Nini mare kiching song bo yasagai manthang Nini jati masagrok bo borok bahaino Mwthangjagai manthang so share khlairadi borok bahaino khananan sep manthang borok bahaino sai manthang te saiman mani bai borok bahaino Jisu Christ no poito khlai paiteng te Mwthangjakmung no borok bo yasagai manthang Amen Hallelujah Praise the Lord Fari ge seng seng lai siwana tamo sini tinin topic tabuk Mwthangjakmung boro sini Bukhugo te Bwkha ose Hallelujah kakhlai nor bela excited na tinibo Hallelujah sini kaiter waisipon seng maganang khlaya bini kogbai kuplong khlayo blessings by supungiro te hamari sini joto nangmani abono chini thaniwo supungiro Hallelujah tinibo haino jenjeng nangi tongmani abono supungire nai yasagi mannai ang thangnai samahai tamo kamsle haika suminai mannai Hallelujah kotok ni mala haika kanai nai mannai Bwkha kuplong kaitoni kogbai ke seng supungui mang tong lanyai Hallelujah. Fading kaseng tini
Romans chapter 10 no sung thanglayaनो Romans chapter 10 ang thanglairago gobang bar mention khlaikya haibon tini ke sung oro tamo specific swijak tong Hallelujah so obono tuino sung sranglayano Praise the Lord Romans no sabo seihan male Paul sei hormani room no tongai borok no ar fruno gobang ma secret haga gobang ma saimana langmani cheni langmawo abono tei bo sukrobui saikhanaro Hallelujah so palke faidi singkai tono hambare lai ben kok thaini bagi thank you Lord tinina zorani bagi belai excited Lord din kok thaino kuplong ke sing ya saknani bagi phrangnai ka ham Holy Spirit nin thani submit klayo ozorani ni si Lord bebak nin thani ya phar boga jishuni kaplai mong makasa hambare shano amen amen hallelujah praise the Lord so kaklai belai kinanok tong thokjakna tei khasrang jakna amen hallelujah so chapter 10 Romans chapter 10 verse 1 is similar thanglai siwana dear brothers and sisters anisau the longing of my heart and my prayer to God is for the people of Israel to be saved anisau hallelujah naidi jeng patar ha haikaba basijak haikaba gentile sanjaknai rok jeng klai sakan tini Jesu Christ no poito khlai yasak mani bai subra hini go simani bai kai to ni khungni borok sang ungi manka hallelujah phiabe Israel ok tabuk phano se Jesu Christ no poito khlai manyako phiaba bini bosongo Israel bosongo no Jesu Christ asai phayo phiaba o Israel bosong rok tabuk phano tamo Jesu Christ no Bwkha baike poito khlai se manlayako nai singni si tonglai ko borok tabuk phano nai singi tonglai ko borok hallelujah praise the Lord so abuni bagino second coming li kwbang borok khnana mo sungjago actually second coming abo Israel rokni bagise second coming chini bagiya first coming no sing Jesu Christ no sinika tei subrai hnei goshiwi kaito nokhuni borok sing ungi paikha phiaba o first coming phaipro Israel o Jesu ni bosuni borok khangjaknai ro borok tabuk phane Jesu no yasagi si mainyako sini si mainyako aboni bagi to cross kanta bulai bule tomuni sini ko taba hai khlaigla kamu so second coming ab chini bagiya second coming Israel okni bagise chini bagai bobo rapture se sing rapture khobjakna nangnai Jesu singno sumuyo phai bem khorang pungui je purna phayo moflik kaisa bai sing thangna nangnai rapture phia a second coming hoge Israel okni bagai Jesu Christ phainai logi sabo tongnai rapture khobjaknai jeng poito khlainai rok Jesu baksa tongnai hallelujah praise the Lord so klai saka bujidi te saimandi abon bagai noro Paul ni suri mung batamo sengoro nukha Bwkha baike belai khen boma khen suriu God is for the people of Israel to be saved ni sau Israel ok Mwthangjakmung kogro itam sei kumino verse okay takhung rok ani borok rok Mwthangjakmung abono khapang roi ang busuk se be thangka nai tongo o tong borok ni bagai kai to ni thani ang busuk se suri sani tong tamre je seinai sa Paul bo bahaino Israel bosungni borok haikaba tamnai Israel dofani khoroksa borok phiaba bo Jesu Christ no sinika a sinima hai te bini lokurok bosongrok no bo bujire nani sinire nani musungjago phiaba sing saimano lots of Israel rok kai to no suriwo hapen Jesu phaimano bishas khlaya a Moses ni yago ya farmani aino tei tabuk phano kobol laye kusunglaye arono keleglai tonglaikho Padising tolaute buzilayan. Verse 2. I know what enthusiasm they have for God, but it is misdirected zeal. Kai to no tui borok belai keno. Borok ni tamnai musung ma hai ka borok ni khatung ma hai ka ba borok ni tomung. Kai to no tui belai keno borok strict. Hai ka ba belai keno strong ni mano.
피아바 제 borok je jagabo strong i tongkha haikaba jeo tui borok kaitoro basalai tonglai kya abo misdirected zil ni sau borok ni naharma abo belai kheno tamlai te kubun phasingo songi tongsiu ang borok ni kok sawi kaito ni kok hunke borok belai kesrangse tamuke borok kesrang phano abono kahamke sia Israel rok kaito no tui belai kheno borok tamlai kaham no borok ni khatung ma tong thong ma phiaba borok kaham ke shishu yani bagai lama feri tong laikya sabo Israel rok ang chini bo kok sawnai do just busi la yani bagai ang norong ni thaniwo tamnai truk thangai tongo hallelujah praise the lord tangla sing omorong no sinani nango te saimanani nango hallelujah tini kemo borok second coming no ti share khladi ni layo actually second coming abu chini bagai ya abu Israel lok ni bagai se sini bobo rapsar se sing rapsar khobjak nai Jishu bai tongi nai 7 bosora oroi poroi tongbo jora sing Jishu bai tongi nai 1000 bosor ni bagai Jishu je pro second coming Israel lok ni bagai phainai afro ke sing Jishu bai baksa se phainai means second coming chini bagai ya abu Israel lok ni bagai se second coming ko sabo tongnai Jishu bai baksa as a hamza khaike kina katal hake cheng tongnai church rok tongnai hallelujah praise the lord so obono srai ni saimandi kemo jora singno clear ke sairi ani bagai confuse ngai borok rok second coming ni kirijagai tonglayo second coming chini bagai ya that's not for us sing Jishu Christ je pro phainai mo phli kaisa bai singna na phainai apro sing thangnai Jishu bai baksa tang male first coming ni Jishu first phaimao sing bishas khlakya te bono subra hini gosibui tabuk sing kaitano no khuni borok hallelujah praise the lord kakhlai no clear ngi tongo te buzi tongo phiaba oro Israel no kongno sau Paul bo suri sugo borok dakti salai jak tang hne khake phel tang hne phiaba Israel bo songrok Jews bo songrok je lama borok ya appreciate tongka kaitono tui borok belai kheno kaham excited no haipene je lama ya appreciate tongka ayapri te kubun jaga borok selai tonglai kya okay verse 3 tam sujak tong for they don't understand God's way of making people right with himself refusing to accept God's way they are clinging to their own way of getting right with God by trying to keep the law ni sau borok tabuk phan ka frai tong layo Moses ni yago ya pharzak mani a kerong bai kai tor ka hamung lai ni nei phiaba kai tor ba ke ka hamung a kaham mani Jishu Christ ni bising te kaitor ya phari rekha borok munishuni thaniwo abono borok ya accept khlaila ya o Moses ni yago ya pharzak mani 10 ta kerong abono tui borok shiro ka phalai tonglayo bahai ke kaham nai te better rang nai nei phiaba borok munisho a kerong bai kuno dino kaitor kaham ngai manya kobro itam sijak tong kaitor bahai ke borok no kaham hnei rom a lama no siawoi borok sakni lama se khlai na nayo hake kaham hnei rom jakna bagai kaitoni lama himya hanisa hallelujah ang thangnai rogo example romani tongo already 500 taka note ba 1000 taka note tam khlai reka choliya ni sai rajaka haipana nang abono tui tongo hungkangke a 500 taka kesam 1000 kesam no tui nang bazar hati khlanya thangungke kaham da hanjaknai na kobor hanjaknai ble hithaya hanjak sinai ble hallelujah Moses ni yago ya pharzak mani je kerong abo hamya ya kahano hallelujah phiaba kaitor abo ya phana ni kono amahai tongmani ya borok rok se demand khlai na haro thaiga borok rok je chaya khlai tongo abono phunungna ni bagui se obokhe saya obokhe kaham abono phunungna bagui se azoro a kerong ya pharzago jese ke bal ya pharzaka paikha oro kubui kokha obose kaitor a kerongo borok rok kahamungi manya a kerong baikhe kaitor ni mokol kaham ungphai manya perfect ungphai manya hallelujah abuni bagino sorry abuni bagino Jishu Christ no rui lama hain hai ketal salam pika hallelujah a
kerong no borong munisu khlaime yangi tongmani Jisu Christo bai thangphai khlai phaikya te pairi rekha it is finished ni saka Jisu Christo finish khnmawo tam paike saideman hamya kerikya sumsok kerikya kerong kerikya mungsa kerikya hallelujah a kathar thayo osai bokrok simagi thangimano nok tharo a nok thani pordak sakani simi kisegei bagni ke thangkani saw means tamo take nanglia kathar holy place ni ta nanglia tabuk bai thangnung se holy tabuk bai thangnung se kathar tangi henmale Jisu Christo lama ungphaikya kaitorok kaham ungnani bagai kaitorok better ungnani bagai kaitorok hamsajak ungnani bagai hallelujah oro Israel ni kok salaite kongno sajagi tongo Israel lok tabuk phanose Jisu phaikya hanai বিশ্বাস se khlayako Jews rok bebagya kebang kokta Paul bo to Jews bo songono happen Paul receive klayka Peter songo receive klayka but kebang kok Jews rok no tabuk bo Jisu Christo je phai thilangka abono বিশ্বাস khlaya so second coming samni bagai borok ni bagai se first coming ro sing samno receive klayka Jisu Christo no receive klayka sini bagai ke bobo rapture se a rapture sing khobjak na nangnai sing je rapture khobjak na rok Jisu Christo je pro second coming of fainai afur logi sing tongnai sing su logi tong Jisu ni bagai sing ba ke second coming bagai khaba second coming is not for us tin kabang borok second coming lai piaba second coming not for you not for me it's for Israel abo Jews bosong ni bagai se hallelujah ang tangyo kongno sawitong second coming no teis mokol kaimang rap sara nang khobja ya dangi thangabo se tangi hinmale sing rap sara se khobja na nangai Jesus singno na phaimani salo moplik kaisa baike a dino sing khobjak na nangai hallelujah tomung na dini khobja ya ngele oh ang tai salan nangli ara sanamu sungli abono to yang tang male belai tek to mai tomung nang Jesus phaiman dini khobja ka ang khobja ka ma oh singkai better kaham excellent tekere because je rap sar khobjak nai rok borok Jisu baise tongi sinai Jisu je jaga thango aran thangnai Jisu je jaga tlango aran thangnai mansi nai tangi henmale hazar bosor Jisu Christo je pura raja sana bagai faine osungsaro afuro rap sar khobjak nai rok bo Jisu bai bakse logi tongnai no buzin tongna ble tomon buziung ke amen receive klaidi te asuk kaplai kok nini takok nini gana ni borok no bohaina share klai khna radi jate a tamnai motok manani bagai sing Jisu ni buskang je for basawo apruchi ni motok top motok mane first prize sing mantheng hallelujah norok joton first prize mana musung ang saimano ang bai thangbo musung sogo aboni bagi tongui manya daily life of phayo jate Jisu Christo ni bermani asamung kisi sapon ani thanite keplaita thangteng ang bahake khlaimang thangimano aboni bagi no life of ma phayo because a Jisu ni buskango basa je pro motok manani first prize motok no ang ani bokrok mana musungo nung bahaino jate aroni a first prize ni maya tangtheng aboni bagi no rang saramu sungo nini ganani borok no bohaino Mwthangjakmung sep khlairudi nini takhuk no Mwthangnani bagi sep khlairudi nini Bukhuk no Mwthangjakmung bagi sep khlairudi o kok thaino share khlair mani bisingte borok bahaino khanatung borok bahaino saiman situng borok bahaino a Mwthangjakmung bodolo khobjak paisitung a rapture Jisu Christo je prosungno moplik kaisa bai na phaimani salo borok bo khobjak tung sing joton khobjak layana tini sikjora Jisu Christo borok rong na phayang mani reason kaisano nai singi tongo jate sungsani joto borok no khaki filteng tei sungsani joto borok no kaiton nukhuni borok ungtheng a rap sara khobjak theng aboni bagai singno chance rei tongo amen fani geseng Bible verse thanglayan tolawo titam sujak tong verse 4 okay for Christ has already accomplished the purpose of which the law was given
As a result, all who believed in him are made right with God. Moses ni simi ain bai khe him lai mang. Ke bu phano kai to ni mokolo pa. O phona le ain bebang apply khlai bai kya. Aba he ne ke bu hanjak liya. Abuni bagi no ke bu phano o ain bai o Moses ni yago ya pharmane a 10 commandments bai ke bu phano perfect ngi manlang liya. Ngi mai ni bagi no Jesus Christ ma phayo te bai thang bo borok ngi phaye jota ain no bini sakawo thepa bai kya bebag no bo khlai bai kya a paisuk mani yagulo no it is finished ni pairoi klangai singno soi kaham khlai rekha kaito ni mokolo sini joto ngi bo khlai langka sini joto ngi bo bebag no goshi bai kya te bo bebag khlai mani bagai goshi mani bagai sing kaito ni mokolo Jesus Christ ni bising te kaham dalai hamsa jak ngi mankha poito khlainai joto no kaitor bai kaham hunei romjak na toike Kristo kerong no samung nangya khlai ru phaikya khlai ru phaikya tabu kerong samung na nang samung nangya khlai ru phaikya sabo Jesus Kristo haipana kabang borro kerong na hamjak layu tabu phano kerong na hamjak layu Hallelujah. Kerang no ta hamjak sidi. Jesus Christ no se Bwkha bai hamjak sidi. Jesus Christ no se Bwkha ton sidi. Hallelujah. Te Jesus Christ no nini logi ton mani bai. Keplai hamsajak eng sidi. Hallelujah. Praise the Lord. Hake sing srai saiman ka. Je Israel bosong rok je kerang no toi tabuk phono proud eng layoi. Saksana khom eng jagi tong lai mani a kerong samungo nanglia samungo chuglia. Tangi henmale Jesus Christo agino akerong no pairi rekha. Hallelujah. Praise the Lord kerong kerikya. Amen. Hallelujah. Tini kabang borok tabuk phano akerong go kubul jaglai akerong go kuplong ngi tong layo. Phiaba kerong kerikya samungo chugya Jesus khlai rekha. Tangmale paithak akerong no saba apply khlai langka Jesus Christo te pairo sugui klangka it is finished ne paijago nangtai tongko ne ya prishanata thangdi hageseng clear angka 10 commandments abo invalid angka tabuk a 10 commandments bufru bebak ke complete je prosung jishuno receive khlayo tangle complete khlailangnai Jesus Christo ba Jesus Christo seba singbo tabuk tomungno Jesus Christo no sing subrai nei Bukhuk bai goshiwui Bwkha bai poito khlai Bukhuk bai goshiwui Jesus no subrai hini je prosung goshiwui yasago afro akerang ro bebak no ngi thangbai usini life complete ngi thango tangphale kathar kerang no rakhok ma baise borok kathar ngo nei taphan rakhogui tonglayo phiaba Jesus Christo no yasak ma baise taw borok kathar ngo Jesus Christo no yasak ma baise taw borok rok kuboyengo kahamongo hamsajak ngo amen hallelujah abo kerong rakhok ma baya next phari thanglai antabo for Moses writes that the law's way of making a person right with God requires obedience to all of its commandments in itself. As a kerongos hijak bebak non mareke je prusung tongo hake goshiwo a kerong je prusung rakhok bayo afro simise tamung hanmale right hake ba kaham hunjago kaitoni mokolo phiaba borok munisu kerong rakhogui jaman ba maya kerong rakhogui kaitor bai kaham hunei romjak nano musi omo haike Sri Lanka kerongo sama haino tongnai borok bo abo haino tamro abo haino thangnai hinisa okay kalaisa kokbai sasibane nung tomuno kerong no rakhogo hongangke a kerong rakhok bai prosimise neng kaito mokolo right hanjaknai kaham hanjaknai ge borong munisu kerong rakhoi jaman ba maya impossible tanghale mungsa tamnai ngai thago borong ni life so kerong rakhogoi manya borok munisu aboni bagai jisu bai thang phaye rakhok phayo hallelujah praise the Lord. But faith's way of getting right with God says, don't say in your heart,
who will go up to heaven to bring Christ down to earth, and don't say who will go down to the place of the dead to bring Christ back to life again. This out. Verse 6 they 7 na tam sujak tong nai di. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 6 they 7 na tam sujak tong. No nai di. But faith way ni sao. Kerong ni lama no to Jesus Christ bebak paire kelang kha mini bobai thang bebak khlai abono paire sugui kelang kha. Hallelujah. Tabuk poito ni lama boma hai abono seng silayana tanglo obos sini bagai nang sukmani Jesus ya farmani. Hallelujah. Fia omo engkha poito khlaima bising tei kaito bai kaham hnei ramjak na no hai hnei samase sabo chukna hawo kasawi thangnai. Ake sabo hnei bwkha bising ta sadi. Okay, verse 7 atam siyak tong naila. Verse 7. Omo Kristo no tiklai tubona kokse ni sao. Hai hnei bo ta sadi sabo ba tola kelug langnai. Omo Kristo no gthei rokni hani tisawi tubona kokse. Okay, this is clear in verse 8. In fact, it says the message is very close at hand. It is on your lips that and in your heart ni sao. Hallelujah. Tang himala nai di tau poito wo te kun question ta khlai din nang. Mungsa sak sungmung sungai tamlai nang confuse tang di hai ko ba urumuru tang di. Hallelujah. Tang mala verse 8 tam sijak tong nai di. Question kabang ma khlaya woi obolo su nang srai di poito ni lama no. Poito ni lama bobo male the message is very close at hand ni sao. Omo engkha hai hini samase kaito ni arni kok nini thani wo tongo. Nini thani no tongo. Nini Bukhuk go bo tongo. Nini Bwkha wo bo tongo. Abo engkha poito khlai di hnei seng pirmani akok se. Means tamo the message is very close at hand ni sao. It is on your lips and in your heart ni sao. Tabuk just seng tamu nang male Bwkha nango te Bukhuk nango. Tay a dosta kerong Moses ya farmani tema abute seng nang liya. Tabuk tamu nang male chini Bwkha nango te chini Bukhuk nango. O Bwkha bai nang poito khlaiman kha hangke te o Bukhuk bai nang goshiman kha hangke nang belai kaham te hamsajak. Abon bagai nang title siyo. Tabuk Mwthangjakmung Nini Bukhugo te Nini Bwkha ose. Hallelujah. Praise the Lord. Basically simple ang katabuk. Tangi himale Jesus Christ ni bising te a simpleness hai ka a lama soi a kubui lama na seng yasagi mano. Tini kabang borok tuksagi tong layu but belai kelai se. Belai kelai sase. Hallelujah. So pari tolao seng nailen verse 18 and the message is very message about faith that we preach. If you openly declare that Jesus is Lord, ni sao? Nung tongmon goshi ka hangke tabuk no Jesus se subrai hnoi. Bukhuk bai tongmon goshi ke. Pia kaitor bono gthini mwthangi ti saka hnoi Bwkha bai poito khlai ka hangke no. Tamungkha nang mwthangjak sinai. Of Tei busuk shortcut khlai re sinai. Tei busuk lama belai barasa khlai re sinai. Tei busuk srai ke re sinai. Moses ni kerong bai ke bororok bai angi tonglai mani. Moses ni yakti ya pharzak mana kerong no rakhogi mala angi tonglai tugui tongmani. A tukjak mana kaitor saiman kha abuni bagen Jesus Christ no roi a kerong no bebak rakhogi paibe kha tei pai rui rekha chini thaniu ka taw belai klai sake khlai rekha tamo Bukhuk Bwkha simis nango tabuk Mwthangjaknani bagai. Tamnang Bukhuk bai Bwkha simis nango tab Mwthangjakna bagai. Nung tomung no Jesus se subrai hnei Bukhuk bai goshikhe. Te pia tamo kaitor bono kuthini mane kaitor Jesus Christ no kuthini Mwthangai ti saka hnei nung tomung no Bwkha bai poito khlayo hunke. Enough. Abun enough Mwthangjaknani bagai.
Amen, amen. Tay busuk simple kırışınay. 아무리 막 그냥 사오 쉐르 카이르 되는 다국노 심플 너 뭐라고 사이만 세등 까이도는 무사 까이도는 놓고 mwthangjakmung 그라이 사게는 뭐라고 야상이만 세등 니니 다국노 쉐르 카이르 시디 니니 부콕노 쉐르 카이르 시디 뭐라고 크나 시등 능뭐 탕의 사이디 뭐라고 그라이 샤스 따봉 mwthangjakmung 네 사이디 니니 말에 기싱노 니니 넉사넉 아리 니니 자티 마삭노 그라이 샤카 사이르 시디 mwthangjakmung Tabuk sini Bukhuk bai sini Bwkha sini sai sini hallelujah Bukhuk bai tam hne gosike Jisu susubrai hne gosike Bwkha bai tam hne poito khlaike bai thang kaitor Jisu Christ no kthai ni mwthangi ti sakane tomro Bwkha bai poito khlaike hanke tamo nung mwthangjakka hallelujah tamo nung mwthangjakka hallelujah shakara lara makara mostike Hallelujah, bara. Kaklay noro bela excited na. Tay belay tong thoksak na. Tamle kai to asik sung na hamzago. Sung mayang itong mazorawo. Bai thang Jisu Christ no rohori. Bebak samong complete klay ro. Sung miyaw sung like ya. Complete. Sung no complete klay re ka. Tay complete ng mani bay. Tabuk asik lama klay sang ka. Bukhuk bay o Jisu no gani subray. Kai to nono kuthini mo thangiti sakane ang Bwkha bay poito klayo. Ang mwthangjakka hanin gosi simanka. Thank you Alpha nangana mwthangmani bagai hini sai simanka. Hallelujah. Praise the Lord. Asuk kelai. Kelai shao sudu nung tomuni himpai mali hangke. Kelai shao sudu nung tomuni yapri shepai mali hangke. Tailek musa kelai nya kereka. Korai no tuiga na zoran telangai mano. Nengna nengya korai ni decision abo. Kaya pan korai nya romi tuikari manya. Same. kubui ko kothoma kahamno mwthangjakmung kongno thangi saidi nin takukno nini bukhukno nini jati masakno khanaya ke bini bepar tomo nini ani duty ke bono thangi sainani Jisu Christ no subrai hine gosinai Bwkha bai je bono poito khlainai bono kuthini mwthangi ti sajaknai kaitor baithang bono kuthini mwthangi ti sawonai je Bwkha bai poito khlainai borok mwthangjago nungbo Jisu no subrai hine gosichidi nungbo bono Bwkha bai poito khlaisidi ni sadi haken tamo mwthangjagai mano. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. Kaklay norok blessing ngai tongo te hamari ngai tongo. Sini kaitor sono kibia sono yakaria. Hallelujah. So next so tam sujak tong. Verse 10. For it is by believing in your heart that you are made right with God himself. Je person Bwkha bai ke poito khlayo kaitor mokolo tamui thang right ngi thang usung agi wrong ngi tongmani je person Jisu Christ no sini bagai thei thangai basao hni sing je pro Bwkha bai poito khlayo tamui thang tamni henke Bwkha bai poito khlaye kaitor bai kaham hnei romjago. Hallelujah. Tabo kaitor ni mokolo kaham ngnani bagai nini poralekha degree sakri busuk tam khlai bo posto khlai beton busuk man kai jagai sarai busuk khlai kya abu bai te sengkai to mokolo kahamun jagya Bwkha bai ke Jisu Christ no sini bagi thei thangi basao bai thang kai to no bono thangi ti saune je prosung Bukhuk bai poito khlayo o mane Bwkha bai poito khlayo Bukhuk bai sebro sobrai ni goisibo. Hallelujah. Praise the Lord. Tamna Bwkha bai poito khlaima bai ke kaham ni romjag huni right kaitor mokolo right ngo te Bukhuk bai ke gosimani ke mwthangjago huni sao. Hallelujah. Tini kaitor mokolo kaham engna bagin tini ko boro tamu khlai tonglayo pahar kotor jota kri himi tonglayo te kabang ma tamu janija ri rok salai lai samung rok salai lai kaphai tonglayo boyasung khaba kisimisa phano himi nalai sene kaitor kahamda hunjakno abai hini boro rok tamo yapre salai kaphra lai leng lai tonglayo kaitor mokolo kaham hunjaknani bagai mungsa nung physically kosto khlainan langya just Bwkha bai ke kaitor nungno Jisu Christ no cross sakao tamnai akuthei mane mwthangi ti sao theimani yagulo ale Jisu Christ sini bagai somsok rojaka cross theikya tei saltamni yagol thangi basaka mwthangi ti sanai ba kaitor no tei baithang Jisu Christ no nini bagai cross kanda bujak phayo obono nung tomono Bwkha bai poito khlaiman khamane no kaitor mokolo nung perfect kahamse hamsa jakse.
할렐루야. 삼삼 고시만 디니 찌니 비신거. 안 belai kahamse nei. Torotong korosasek. Ang kahamse. Ang Jisu Kristo no bekhabai poitu khlaimani bai. Ang kahamse. Kaitoni mokolo sebo kebo goshimane torotong 찌니 비신거. Na takpan daw dongi tongko. Boro ang saksana kahamuni man glak. Tamako. Nida takpan da daw dongi tongko. Kaham nini samung kaham khlaiman baya. Jisu samung kaham khlailangka. Aboni bagasi nang kaham tabuk. Goshi sidi Jisu Kristo bisingte bono bekhabai poito khlaimani bai ang kaham mengka ang ketharengka ang hamsa jakse goshidi. Hallelujah. Tang male yagulon sijak tongo bukhuk bai je projishno subrai hinen goshiwo afroke mwthangjakmung hnisau kaham hengke bekhabai poito khlaima bai kaham ongo Mwthangjakmung ke bukhuk bai subrai hini goshima bai ke Mwthangjakmung hini sau. Nini bukhuk bai goshi sidi Jisu sani subrai hini. Srai ke goshi sidi ke bono nai sigi talasi jakdi tabuk no khorang kotor ke nungja jaga asuk jak basa jak sadi Jisu sani subrai ang mono bekha bai poito khlayo a poito khlaima bang kaiton mokolo kaham mongkha te bukhuk bai subrai hini goshima bai ang Mwthangjakmung ni goshi sidi ke bono nai sigi talasi jakdi tangi henmale Je goshinai bo hamsajak. Hallelujah. Praise the Lord. Je goshinai bo hamsajak. Je goshinai jisuno subrai hinai bo Mwthangjakka. Je bekhabai poito khlainai kaitor Jisu Kristo kuthuni Mwthangi tisakanai a boro kaitoni mokolo kaham mongkha. Tini sugjora kaitoni mokolo kaham mongna bagai te kafralai tonglai ble. Kafrana nangya dini phan bayabo Jisu Kristo no bekhabai poito khlaima baise nang tamu ung. Kahamongo. Bono subrai hini goshima bai tamu Mwthangjakmung nunggore goshika subrai hini tomung goshike nungbo Mwthangjakka. Hallelujah. Praise the Lord. Tini borok saksang no tamnai Jisu Kristo no bising di kaham hini goshipai malai liya. Daily no sungi phara na jinin khorak susang malai tabu. Hey dara kaham bahai tong kake. Hain tel ko kaham bai hamya bai. Tama kaham bai hamya bai. Bahai hingga ke ikota hain no. Abo masa drop basi drop no abahaya sini reaction sini reply tabu tamlai ang kaham se kethar se hamsajak se Jisu Kristo te ang Jisu Kristo no bukhuk bai subrai hini goshima bai bekha bai poito khlaiye ang Mwthangjakka obose sini reply ang thai bahai ge belai kaham huni sadi bahai ke ge Jisu Kristo to hini sai knara de. Hallelujah. Praise the Lord. Kaklayo. Belai kira norok clear ang kana tinile. Tana sing sini second coming ni bagay tabuk no. Second coming ni bagay ya. Second coming amo Israel lok ni bagay se. Nini bagay ke rapture se. Neng bekhabai poito klai kaham ang mabay. Jisu Kristo no bukhuk bai subrai ni gosi Mwthangjakmung mabay. Jisu Kristo je pro na phainya bagay phainya rapture ni salo neng khobjak na nangai ang khobjak na nangai je rapture khobjak nai ro borok hamsajak second coming go abo tini bagay ya rapture je tlangjak nai ro second coming go Jisu Kristo bai baksa se phainai keplai ngai phan ganangai raja bai baksa se phainai logi aboni bagay second coming no tei headache ta ingya woi tabuk no bekhabai poito klai bukhuk bai subrai hini gosi woi Mwthangjakmung bodol khobjak di tomon tini horo Jisu Kristo phaike tini no neng tamung na nangnai Jisu bai soginya nangnai je soginya rok borok hamsajak rapture dino je khobjak nai rok. Hallelujah. Praise the Lord. Te busu clear nang osu clear ang mani yagulo sudu nang khasang me tong thogu me tabuk phana kulagi tong ko mungsa su kayo hongkangke ang tay mungsa klai malia kai to tay mungsa klai mani tangi hin male asuk zoran pelangi thangmal tuigana zorano. Hallelujah. Tuigana zorano pelangi thangmal nangna nangya aje gana soginyani. Hallelujah. Praise the Lord. Khasrangdi te khatong thokdi chini kai to sono belai ke hamjago bosono khibia bosono yakaria. Amen. Hallelujah. So sungtam no khajago tomun nang kai to ni mokolo kaham ang namu sungke lama kaisano Jisu Kristo kuthini kuthangi basaka abono bekhabai poito khlaina nangnai abo kai to no bono tisa kuthang khlai tisao nang abono poito khlaina nangnai te Jisu no bukhuk bai subrai hini goshina nangnai je goshinai rok borok Mwthangjakka. Pek tiri kebang ma tongo gedana kerak
Gosina na ya dor ta mako gabo. Ai Ingres rong ni dormo lai tang lai. Obo dormo ya. Obo halok se sabo bai babu bai. Seng kemazak tong mani. Seng belai keno hitra position tong mani thuimungo tong mani. Piaba babu kaham kaitor chini bagai lama sanam ka Jisu Kristo tei seng haino hai halok boy man pika obo dormo ta sanam de obo religion ta sanam de Christianity it's not a religion it's not a dormo it's a relationship with God Hallelujah tini kebang borok Christianity no dormo sanam lai mani bagai walai suglai tamo kebang ma sitra nukjagi tongo dormo ta sanam de obo dormo ya obo religion ya obo babu bai chini halok kaham se o halok tamo molbruni langmana ruo Hallelujah praise the Lord so clear ndi a dormo honik tomun khorsa khlai tong ongkhori phajaroni a dormo ta tongdi o Christianity obo dormo ya obo mungsa religion ya obo oro nang dormo religion sanamai kaitono leta pata sitra nang ta khlai di tangmala kaito sungno soi bobai bini busa khlai halok kaham khlai nanani bagai bini nukhuni boro bini busa khlainya bagai se o lamana sanamu Jisu Kristo toi o lamana nang dormo sanamai kaitoni mungno lasima singsa ta khlai di obo babu bai busani halok se babu sabo kaitor busa sabo nang ang hallelujah praise the Lord clear ndi it's not a dormo it's not a religion it's a relationship with God hallelujah praise the Lord nang tamo dormo klang dormo kre ni sade sengoro dormo khlanya bagai osungsaro baithang kaitoni musung mano osungsaro fulfill khlanya ne bagai se purpose to se seng asayo dormo khlanya bagai ya religion khlanya bagai ya hallelujah praise the Lord chini buzima pherei thangmani bagai se tini kaitor seng perfect ngi ungi ma yangi tongo tini buzi sidi borok ka hamungna musung no ke lama kaisano Jisu Kristo no Bwkha bai poito khlainani bono kuthini mutangi ti sajago abono nang poito ma khlainai ati sanai sa kaitor te nini bagino bo crosso kanda bujago nini bagino bo thyo te nonok kuthang khlanya bagai bo kuthang ke basa phero nang abono Bwkha bai poito khlayo hunke nang kaitor makolo kahamangkha te yaglo nang Jisu nang tabulani subrayeng khane go sikangke nini bagino Mwthangjakmung Mwthangjakmung no te kebo shegi nai maya nini aroni Jisu tomon tini phaike tini nang Jisu baksa thangnai abono no rapture oboni bagis reading di second coming hne ten chonta nangjak di second coming abo Israel lokni bagise second coming ni dino Jisu Kristo bai sengse logi phainai 1000 bosor raja sanani bagai hallelujah Jisu Kristo ni baksa seng as a kinya katal haike dalhai nai thoke seng sasaka phainai kebang borok apro Jisu Kristo no yasku songoi subrahini bagosinai tangi henmale Tabuk o khairok mani molo Jisu no subrahini gosiane bagai a tektoni jorawo Jisu Kristo no subrahini ma gosinai te kebang borok nono tini nasle jago nono tini hamya sao kebang ma nasle mungkok serai mungkok ba ke nono nasle ble a dino nugnai a dino borok tamna nono wana jagnai hai o borok nang nasle mani o borok nang hamya samani pa Jisu Kristo ba sesung sasaka phaisiwo ang ma bini kok khana jagya tini oma haiksengi ma tongsiwo aprobo realize khainai phiaba Zora lay nengi thang painai Zora tongsani abuni bagin sao Zora tongsani khasir yakhele menago habane bole hallelujah or samung rok haina antu se erangle rasam jagya phiaba je buzi nai rok hamsa jak buzi mai rok ba tomun buzi ak tini buzi di or kun lasima singsang jak naya buzi li angke buzi di Tabuk a buzi ma be keplayo ya prisya paisidi hallelujah so khasrang di tong thok di tangai kahamungna ni bagai lama sengman kha a lama bobo Jisu no Bwkha bai poito khlainani haken tamungkha kaitun mokolo kahamungkha tege setamo Jisu no subrahini gosikeno Mwthangjaka nengore gosika Jisu nangani subrai hallelujah aga gosijak mo Mwthangjaka kaitun mokolo kahamungkha teitamni tension nini teitamni tension teitamni wana jagi tong nang Mwthangjakse maseng mai bai thipano obosago thithangpano nang tei theilia phola Mwthangjakse langma bijamni mung suijaka nang kaitun nukuni borokungkha hallelujah praise the Lord oba ang saitongya elembagni kokse
Serai sejak bagi Mwthangjaknai ini tomun nang sengkangke Mwthangjakmungni ansari ko oro serai ke rejak Bwkha bai poito klai Bukhuk bai subrai ni gosinai rokse Mwthangjakmung ni serai ke Bible sejak obo ani kogya elambak ni kokse. Hallelujah. Praise the Lord. Hake tong thong na Tabuk. Yes. Ha ha ha. Hallelujah. For the next night, next 11. As the scripture tells us, anyone who trusts in him will never be disgraced. Zebro, tamisa, Jishu Christo no poito klainai, aboro, belaikeno, kaham, hake babo, lasi, tamisa bo poito klainai, borok, bo, lasi glak nisau. Bono poito klainai, borok, bo, lasi glak. Hai kaba bono puito klaine borok bo hamyang lak kahamomang tongi manai khairok ma bisingomang tongi manai je Jisu Christ no puito klaine rok. Hallelujah. Pia borate kaisa question phainai tabung nai do. Jew and Gentiles are the same in this respect ni sau. Orotai Jews, Gentiles, wansa, turuksa, bukung barati prasa, bukung kolo, khitung kolo, hani te kuno kerikha. Tamo zaga kaisana matter klayu nang Jishu poito de klai. Hallelujah. Nang Jishu poito de klai. Abose matter klayu tabuk. Oro judai rok bai buini borok phelaya. Kaitor jotno nino subrai hake bono ringnai bebak borok no bo belai ke hamari ruo. Bono ringnai bebak borok no bo hamari ruo. So tabuk matter kya bose ang mahai sible pora lekha kre ingraji maya araba hai kun matter khlaya question obose nang Jisu Christ no poito de khlai nang Jisu Christ no bisas de khlai boje nini bagi phaikya thikya thangai basaka nang poito de khlai nini sumsong no sakagi rekha nang poito de khlai. Hallelujah. Obose matter khlayo oratai zat gusti matter khlaylia nang botai zat gusti no ti tension ta nang sidi Jisu Christ no tise tong thok sidi tangi mala azat gusti ha dopa bebag no yakar maklangnai Jisu basi sing molbro no bagi thangi tonginai hake bobo nangku dopa da nangku ha da nangku rang da nangku na Jisu Christ da nangku nang tabuk decide khlai sidi decision is yours nang tomono Jisu nangku ke Jisu no tise paile yang sidi. Hallelujah. Praise the Lord. Next on Island Friday. They are the same Lord who gives generously to all who call on him. Hallelujah. 13. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Pero tam sujaktong. Je borok Jishu no ring nairok. Hakeba Jishu no asha nairok. Jishu poito klainerok borok tamo. The Lord will be saved nisaw. Okay, tam sejak tong subrai mungui ring nai borok bo se Mwthangjaknai nisaw. Hallelujah. Jisu Christ no subrai hini gosia woi nang tai Mwthangjakai panya. Jesuk pana extra lama shortcut lama naituk di krei tai lama kaisa no Jisu Christ ase. Abon bang elama ka gosi jak tongo angse lama kuboi Mwthangnai. Sabo gosi Jisu Christo. Lama tabuk sabo Jisu Christ ase. Kuboi tabuk sabo Jisu Christ ase. Langma tabuk sabo Jisu Christ ase. Tamun nang obono reject klayo noro thut thani nongke nini bepar. That's your wish. Thani nang nin lama no problem. Salsa saimana nang salsa bujinai nang apro wahuli takabdi. Apro mukti shokori takabdi. Hapugoi takabdi. Kuno solution pagila. Tabuk no zora khaki phinlani. Tabuk no zora Bwkha bai puitu khlaini. Tabuk no zora Jisu no subrahini goshinani. Amen. Hallelujah. But how can they call on him to save them unless they believe in him? Tam kasi prosno kotor payo. Bahay ka lang po ito klainay. Kasi question bala na. Bahay ka lang po ito klainay. Jisu Christ no ereng. Kumaborok oron kasay tongo. Ang sirisiti ni Jimmy. Asay purin Jimmy sa abono nugoy payo. Ang aro tongyo bagay hay hotat sa ka ani dormo salay na ani hay na sabon no sa dormo salay di na. 사불로 사가노노 예수 그리스도는 야상만 아버 더르모노이 제 사나이 아버 롱 사오 사야 사오보 तामोखे borok poito khlaya ke bahai ke bono ringi manai bini kok se khnaya ko
hınke borok bahayke poito khlaimannai bini kokse pirjagia hınke borok bahayke khnanai obunla question ba dini kawang borok sing borok hamya sitra hani nasle jaglayo nongsara saike bonok jisuni kokno je borokno nong nasle wi tongo nong wasipano share da khlaike bono jisuni kokno nong bono wasipano saide khnaraka a kothoma kahamno hallelujah praise the Lord next to thanglain faidi 15 tamsa how will anyone go and tell them without being sent that is why the scriptures say how beautiful are the feet of messengers who brings good news in Israel 15 15 tam siyang nai je kothoma ka hamno tlangi thangnai sawiri nai borok busa khamsa jak Pia, pirnai sase rohorjaya hanke bahayke bini kok pirjaknai elambaga hai hinai samahai kothoma kaham tubunai rok borok phaimani abo busukse tongthotok ni so hallelujah so tini je sajagi tongmani kothoma kaham obo sajagiya hanke lokuo sogiya hanke bahaykele bo jisuni bishas khlainai bahaykele bo jisu ya presya painai abon ba barbar saw norok share khlaji ang saisung baile bebak no cover khlaimanya norok ni buyak nango share khlaji je mansa kok kathang kok no o kothoma kaham kok na nung mo bai thang sadi tangi hinmale obo share khlaijang nangnai obo sajakna nangnai tanglo omono khnaya sak jora borok jisu ya pre shapai manya te borok Mwthangjakmung ya sagi manya 16 sawo but not anyone welcome the good news for Isaiah the prophet said so Lord who has believed our message 17 pordi direct 17 so faith comes from hearing that is hearing the good news about Christ himself hallelujah praise the Lord 17 tam sijak tongnai di verse 17 Tabuk kebong borok ani poito kurei ang poito khlaisugui mainya aba haiba prayer rok phayo zara zara wo phiaba saimandi poito aba haini bazara thangai paijaknai ya hallelujah hake tabu kothoma kaham khnama tuise poito phayo phia Kristono pirma tuise kothoma kaham phayo okay artesa kise joda ke sijak ba English khnadi so faith comes from hearing that is hearing the good news about Christ o jisuni ko kothoma kaham no khnamang se taun phlai poito phayo hallelujah tini ko mo borok kabang ma problem phaipono arni ongkhori phaimanya reason tama poito kurei poito bahaikela tongnai kaitoni kogo jora seriya ang saimono regular je life phai tongnai life je nai tongnai borongni life belai judangai tongo tangan daily kaitoni kogno khnao a kok khnamang tama phai poito phayo poito Bisramganj bazaro keji kaisa na phagede pai hangno rongne ringi manya Aga Alex mani bazar thangi 10 kg poito thani nahar phagere ni sengke amno dagi bo manya because poito paijakna jinisya obomma sama ajiwo bahike jisuni kothoma kahamno khnamang se poito phayo abuni bangino seng kaitoni kogo time spend ma khlainai zora marnai o kothoma kahamno nang khnaya sak zora khnamang tongya sak zora nini poito phaya apoito phayani bagino problem phaike problem by kasului ustar jage dupongke klangjago tangi male problem no poito baike nang ustar oi rkhlai ro horimayani bagai problem nini nukongo phai masa phayo nini langma phai masa phayo tangi nini langma phai problem rok jungjalo gobangma phai masa phai hanmale because poito krini bagai tangi poito krei because kaitoni kogno khanayani bagai kaitoni kogno srengyani bagai kaitoni kogo khunjo kokrengyani bagai jebro kaitoni kogo khunjo kokrengnai jebro kaitoni kogo mang asawoi khana thokjagai aro mang jora rei tongnai a borong thani poito kobangma tongo je borong thani poito kobangma tongo a borok problem baike messenger problem bini nukhungo bini langma phai masa phai manya tangai mala problem no onkhorde kini sakangke problem ma khanao je poito gnang rok simise onkhorde hini saimano je poito gnang rok simise hamde hini saimano je poito gnang rok simise tumor no
ongkhor di cancer no kutul di diabetes no ongkhor di pressure no kutul di dam rogoi rui rohori mano bufro jefro poito kuplong so abuni bagino tabo Bwkha bai poito khlai di nilang thasingo norong share khlai ke even elam baga bo sung sijak nuka Bwkha bai se bage poito khlai nani poito se boroni phaimla kaitoni kok khnamang phayu so kaitoni kok no nang khnaya sak jora poito kebangnya abuni bagino nini ani duty bertamo okong no samang tongnani haleluya te nini ani duty teitamo sana simia khnamang sung baithang bo study ma khlaine khnamang ma tongnai sung khnamang tongase te khorong no khnarmang tongi mannai ang poito kebang kase te khoroksono poito kebang ungdi ne a kothoma ka hamno ya phare sung poito no kebang khlai ri mannai important tabo Jisuni ko thomakam okai to niko obo jefru nang regular khanawo poito wah haleluya abo te kaise level sogisi nai aro teinor ke banara manja aba hai poito gnang rogni bagni elam bago sajak tongo tamo letok bo phangna tuislanga kai mani nai pahar kotor no nori rohoni mannai pahar mane o bormora pahani kok saitongya nini problem ni kongo sawitong nini jengjal ni kongo sawitong jefru poito ngo apro sa jengjal nori rohori mannai problem no nori rohori mannai kebang ma virus no kortolek ni rohori mannai tei nini nukongo bo keplaingi tongi manglak haleluya farikai to ni kok ni bagai bini kethang kok ni bagai seng hambai relayana thank you lord nini hamjakmung ni bagai teba hambai afa nang nini kok thaibe ke nang tini bless khlaika seng belai kino yasaka te hamaringka oba kino seng regular nini kok no srungnani nango te frungnai ka hamabo nangse thank you holy spirit nang kaitoni kok nawoi nini presence nang sini bisungo tongoi nang prangmani bagai nin than bebak ya pharo yes lord thank you nin kok thani bagai Jesus Christ ni keplai mongbai kasa hambai nin thani shan amen so tini asang siteng tomong norong testimony rok tongo kaitoni kok bai ke norong blessing tongo norong nokong slajagi tongo norong langma slajagi tongo kebango bemar ni nang ongkhori phaiman ka bemano nang mesani ka buka aba hai tomon testimony rok tongke share khlaidi sengjo tono palke nailene te kaitona hambai relayana haleluya tu tomono mungsasek problem bemar rok ni langma keplangi tongkangke abono bo share khlaidi Jesus Christ mongbai ke rakhlai ro holai nai hallelujah praise the lord seng ereng borokliya belai special se kaitoni mokolo borok ni mokolo hongkangke aino ordinary borok but kaitoni mokolo hongke special se hallelujah so borok ni declare mani aro dependa khlaidi borok no na celebrity da ha na henya da na zo kok da sai abo doesn't important Jesus Christ was a kaplangi tomani kaitoni koko kuplongi tomani abo si important ko tangmale kaham seng sabni mokolo kaitoni mokolo se borok ni mokolo expecta khlaidi kaham sakebo wa hamba ini sadi hamia sakebo thank you ni sadi hallelujah so kaham seng tabu kaitoni mokolo aboni bagase sini tong thokmani judang thai keboni share khlaijang to tong testimony rok ang amake kaitoro blessing ka hamaring ka kaitoro ani nukongo ani langmao ani takung ni sakawo obahake hallelujah lara kisha answer reida mano okay tamong kha na gena tamong ge jo to mo tharago kaisa tui kaisa hamjak laya eng tong abo kisha bagawana wa abang bagai wang baksa राजनीति बागै मथानि ओके तैतामखा आं परिस मालिया तोगदे राजनीति बागै मथानि फटोनि बागै किसा सादि ओके बेलाय हामबाय निनि सोंमुंनि बागै तांगे हामजागलाय मानिया आंगरो कायसा आन्सार सिवानो maybe tamnai obo nang satisfied ngane Galatians chapter 5 verse 21 22 tam sijak tong ang Bible khulogo ni pore khla resi wando hallelujah Galatia pas ni noro bo khulog di do tam sijak tong aro ang Bible khulogo pore khen rok taisa thing tongo ni nai so abang bagai ang khulogo ni pore siwana verse 22 pordi 21 ya do 22 pordi 22 tam sijak tong hallelujah
Bishu, yes. The Holy Spirit produced this kind of fruit ni sao. Pholani bthai tam nai dia. Hallelujah. Borong na hamzak ru ni sao. Nini question tam tong mani tangi hamzak laya ni sao. Phola simi se borong no hamzak rei mano. Tabu question nini thani bang ya paris chuana. Phola bai de tui jul jagi tong a borok rogle. Tomung no phola bai tui jul jagi akhe. Jesek pana sai tok di jesek pana try khlai di a borok ke khoroksana hamjagi manya. Phola simi se borok na hamjak rubo. Teitam khlai tong thok rubo. Khaksang rubo. Ale nung pori nei dia bono. So khaklai nung answer man khana ne ang te sa kolok sana thanglak. Tomun tebo details khana namu sunga kono problem kri an number jak tong an call khai di ang nan personally answer nai. Hallelujah. Hambai kaito no tini ni chamung phungni dibo ni te horni abo kaito remase kaito nung sini logi tongkhe osungsara samungni bagai bial kri. Amen. Hallelujah. Bukhuk santi kaito non belai hamzago. Ang belai no belai kheno slai jakha kaito ni kok thai khnamang ani langmao wana marok pai thangka salbrom no tong thogui tongo. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Sing live testimony aba ani khugni kokya ta kok prosen somen bukhuk santi borong bising khnai tong te ta kok bishu nang kha khlai ni answer man khana borok hamjagi manya ngai tong lai mani rajniti khlai tong reason kaisano religion dharma khlai tongo te phola krei phola bai tidul jagya bosangni phan bai tidul jago aboni bagai borok hamjak lai manya ngai tongo. Hallelujah. Phola bai tidul jagdi kaitoni musungma bai tidul jagdi ar te mungsa kebeng mung phaya. Te keboni mungsa sik share khlai jak nai rok tore tong ga palkhe sing nailene te srunglaene nini share ni bising te na kaito no je slai ton mani abon nung share khlai khna de singbo khnawan palkhe. Hallelujah. Dara ani para kaito no manya khu kisa suri di ang kaito kaham kokno khnarina nayo. Hallelujah. Proshanto kaito no belai hamjago. Abo hakin nini kamino bo kaito hamjago. Tong thok di kaito samung khlai tongo. Sadi kaito no hambai nung samung khlai mani bagai hini sadi. Ale by faith poito base sadi. Hallelujah. Te tong thok di nini kamini borok dakti no slai jak na thangi tong kaito lama khlai tongo. Amen. Jefurban nung sepmano o kothoma kaham no khoroksa ke target khlai di thangi saidi. Yasang na yasage bini bepar. Tobo nini di tuitamo kaito no kokno tuni rinjani. Hallelujah. Praise the Lord. Ang tini belai khasrangjak tamni henba ang tini kaitoni pholani samung samani bagai. Amen. Hallelujah. Bro meska kaito no belai hamjago. Bukhuk maya koizao haino hai dara no surina bagai chini mothani bagai. Okay. Kaito no salbrom no sing thansa ke borom khalai mabai ke lobui mang tonglai mana bagai. Bukhuk maya kaito no belai hamjago te nin nukhungo te norok je kuthum lai mana aro joto tongnai jotonon kaito hamjago. Ang saranai ma kha obose sakni musungma bai ta himlai di soi pholani musungma kaito ni musungma ya presedi keba phane kebeng phai manya kaito sini ni phasing ke norok ni phasing ke sabon norok ni kebeng manlai keba manya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaklai norok blessing itongo takuk jiten sir chini Kristo se Kristo ni bising sing tabukbo nakalai manlaya abo hai borok tongo chini Kristo ni bisingo kisa example khlai di. Okay. Ang sanai sabon nakalaya sabon nakalai aboni phasingo mokol takai horde nini kaham no se Jisu Kristo no
manui nung je kaham mani a kaham no su phonok di te kaham no bag di nini hoite sabo start dong nangnai nung te ke khorsan thane expect ta khlai di nini ro ne hoite sti khlai di a kaham no anakar mong na hamjakmung no tanghin male kaitor no subrai hining gosima bai kaitor nokungni borok mani bai te phola bai nung tui duljak mani bai a soi kaham rok tab nini bisingti songkhona nangnai so sungsani haikaba te khoroksani aroni nung expect ta khlai di nini aroni hoite nung sengdi okay takuk jiten khaklai nung bujiman khana ang tek to manui tong phrubo tong thogui tong phrubo ang khaksangui tong mano kaitoni phola bai amen amen Bukhuk Anita amen takuk joyento dara koitao manui nok sungsasa jak aboni bagai kaitor songno hamari ruthung dara kaitor no manui sini nok okay kaitor no mani norong ni nok sungsasa jak okay kaitor belai ke hamjagop takuk joyento nono tenin nokuni borok no te saimandi malik tabu kaitor khandin nokungni so kaitor ya phardi bebak te hamairdi salbrum brum hallelujah praise the lord amen prosendiang dara sini parabo kaitor no yasak manyako hallelujah prosendiang nono tenin nokungni borok jotono kaitor belai ke hamjago te saimandi belai khena kaitor koplai ke samung khlaya thangi tongo phiaba nini bisingte kaitor belai khena a kahamno phunungna thangi tongo te nini bisingte kaitor samung khlaya thangi tongo so reading di hallelujah praise the lord orun de borma tamuni bagui second to second hallelujah ma hansa hallelujah means kaitoni mung kusuk khelop jaktang hanmani so daily second to second bebak zorawana kaitoni mung mang lop jaktang awni bagani ani bukuga hallelujah kagya khaklayo nini bukugo kagya khemangno a hallelujah word tongthang hallelujah means kaitoni mung lop jaktang hanmani kaitoni mung bori jaktang kaitoni mung kusuk ongthang hanmani so hallelujah ang second to second naga second no te 100 bar hni manu ke tebu hnai because kaitoni mung ani bisingti lop jagna nangnai khaklai tako goron nang sarai ang khana tako prosen khaklai nang bahai bujiman khana hallelujah te sabotong okay dara salsa sik jora mankhe nini logiwo kok pinani ang bo thangnai okay takuk bishu you're most welcome puja sereng phaigeradi ang obono nono request khlainai puila nang torgara di kaitoro haike sing palkhe yes nang je manmani abon nang share khlaidi haikaba je tabuk sujor buji mane abono nin testimony nang lokuri thani rodi but ang nono tebo sanai nang tebo tamnai kaitoro tordi logdi so tomuni help na ongke nang please ano phone khlaimano haike mungsa sik nang help nang kana singhori mano ani ama songni parani borogrok tabukbo kaitono manyako borok sungsani okay takuk bromeska tomung bai khe tamo sungsani tomung bai khe kubului tong bayeko kamini bagai isa suri jadi Jonathanpur okay meska bro meska ang nini real bu mutamo ang saimay yang ito mangke nang share clear di okay naidi nang je kami ni bagi request klai tongo akami sakang Jisu Christian tuiketana sarsawiro Jonathanpur ob nini sillo afa nini ya farolo nang se samong klai nai bebak nin thani ya farolo amen hallelujah just relaxing di kai tono ya farzaka tabuk solution painai te kaitos bini ya nakaba ta bebak no bini musung tike boya prisheranai hallelujah so fighting ganke okay bro meska nini mungke 상가 미त्र 리앙 오케이 성거 미त्र 이니시 소이 부모 사시우는 오케이 카클라요 능 벨라이 함사작 하이가바 벨라이 캐노 카스랑이 똥나 까이토로 나라 아니 바그이 아니
baini bagay kisa suridi ok sajagay tongkha nini mung abala tripura okay sanjit nini bai abala tripura no ang kaiton thani yafar no thangi tong o ratha khara mosti ki lord abala tripura nini si lord bini ok samana ang jisu christ mungwai sawang khordi sawang jisu christ mungwai ok samana ngong khordi right now in the name of jesus and heal in jesus name hallelujah thank you lord nang hamre mani bagay receive klaidi receive klaidi amen hanai sanjit tripuri hallelujah shukram subrai jisu na manai se ang kubuino saimano te kubui lama te himnani sreng mungmano amen amen hallelujah kaito nang te bless kaito shukram nang hamsa jakse nang melai morok se hallelujah so ka khlayo norok oba hakino tamnai hamari mani tongteng te yang obono musungo o hamari womang norok kelegei haikaba kesenggei kaito romang khasranga oba ken tongteng hallelujah te yang obono saksak oro tongtutui bang believe khlayo norok belai khasrangai tongo tongtogui tongo kaito torui tongo hallelujah so fading ke ang te so kolog logron thanglakha khanani bagem nor reading baidi tina sunung siteng norong testimony rogno norok jefur phano ani whatsapp ani mobile number message messenger share khlaidi seipan rohodi video pan khlai rohodi voice pan rohodi no problem tobo norong testimony ne continue khlaidi tangi himala je borok kaitor bless khlai mani kogno sanamang tongnai a borok tebo toro haikaba tebo singsa sango elam baga sajak tongo je lokobus kango jisu christ no goshinai sokna hawbo goshinai hinisau kaiton thanibo jisu christ amen so jotona hambai kaitor kaham bini khairokma hamjakma pai flaya amen